prawa kobiet prawami narodowymi. Czyli prymarna wartość, dążność to jest realizacja praw narodowych, a dopiero wtórnie kwestia odniesienia do tego, co kobiety uprawnione odpowiednio mogły zrobić dla polskości. Taka pierwsza weryfikacja to jest 1919 rok, mocny akcent, gdy to głosy kobiet, jak to socjaliści stwierdzili, to kobiety, słuchając księży, poszły głosować na listę Narodowej Demokracji. Modernizacja przede wszystkim poprzez edukację, gotowość do tego, żeby nie karać, tylko uczyć. Szanowni Państwo, tematyka związana z Narodowymi Demokratkami jest szczególną. Wiąże się z prezentacją tego, co robiły kobiety zainspirowane działalnością dotyczącą spraw narodowych. Żeby powiedzieć od początku o temacie, wypada zdefiniować, kim były Narodowe Demokratki. Ja proponuję, żeby zastanowić się nad 3 warunkami, a 4 jako dopełnienie do tych 3. Te 3 podstawowe warunki wiążą się z systemem wartości politycznych, ze sformalizowaną aktywnością w partiach i ugrupowaniach politycznych Narodowej Demokracji oraz z działalnością w zrzeszeniach, w stowarzyszeniach społecznych. 4 warunek to jest ogólna działalność pronarodowa. Pokrótce spróbuję odnieść się do tych 3 pierwszych warunków, a więc choćby kwestia aksjologii politycznej związanej z wartością narodu i wszystkimi derywatami dotyczącymi tego pojęcia. Wartości narodowe, interesy narodowe, dobro narodowe stawiane jako centrum zainteresowania kobiet, które nazywały siebie Narodowymi Demokratkami, bądź my teraz po czasie takiej nazwy wobec nich używamy. A więc naród, ale przy okazji natychmiast wierzenie religijne, katolicyzm, katolickość, obecność wierzenia religijnego jako składnika rozumienia, czym jest naród. Wreszcie państwo narodowe, czyli nieustająca dążność do tego, żeby najpierw Polska odzyskała niepodległość, później żeby była suwerennym państwem, takim, w którym jednoznacznie określony jest gospodarz. Wreszcie wątki związane z rodziną, z gotowością do tego, żeby uznać, że komponentem narodu jest rodzina. Silna rodzina to silny naród. I dodatkowo jeszcze troska o język ojczysty, o kulturę polską, o historię narodową, gotowość do popatrzenia na różnego rodzaju uwarunkowania ekonomiki narodowej, dążność do tego, żeby Polacy, Polki, żeby dobrze czuli się w swoim otoczeniu społecznym. A więc także w pewnym momencie gotowość do przedstawiania ideału Wielkiej Polski, pokazywania, że stać Polskę na to, żeby stała się potężnym, wpływowym organizmem politycznym, ale umotywowanym przez wielki, znaczący naród polski. Drugi warunek, który przedstawiłam, dotyczy sformalizowanych treści związanych z przynależnością konkretną do partii politycznych, do ugrupowań politycznych i w tym wypadku to jest sprawa oczywista, a więc członkinie kolejno tych partii politycznych, które w obrębie Narodowej Demokracji powstały, a więc 1897 rok Stronnictwo Demokratyczno-Narodowe, ono trwało do 1919 roku i tam aktywność kobiet już się wyraźnie zaznaczyła, ale jeszcze wyraźniejsza była od 1919 roku, gdy na gruncie Stronnictwa Demokratyczno-Narodowego powstał Związek Ludowo-Narodowy i w jego ramach kobiety już swobodnie rozwinęły swoją aktywność polityczną, ale także w wielu wypadkach apolityczną, pozwiązaną z różnego rodzaju instytucjami o charakterze kulturalnym, oświatowym, naukowym czy ekonomicznym. Wreszcie w 1928 roku, gdy wyczerpała się formuła partii o charakterze bardziej parlamentarnym, bo za taką partię uważamy Związek Ludowo-Narodowy, gdy w 1928 roku powstało Stronnictwo Narodowe, tam już była w pełni rozwinięta działalność, aktywność kobiet, które uważały, że dzięki partii politycznej mogą realizować aspiracje polityczne, mogą realizować cele narodowe.
Nadmieniłam także kwestię przynależności do ugrupowań ponadpartyjnych i w tym wypadku, to jest 1926 rok, obóz Wielkiej Polski do 1933 roku, aktywność kobiet, szczególnie młodsze pokolenie, wyraźnie uobecniło się w tych działaniach z gotowością do podkreślenia celów narodowych. Z tej definicji związanej z tą formalną stroną rozumienia, kim są narodowe demokratki, pozostawiam na uboczu członkinie organizacji, które przynależne były do tak zwanego potomstwa obozowego. Pozostawiam je na uboczu, dlatego że one wymagają jeszcze odrębnego podejścia i metodologicznego, i metodycznego. W związku z tym nie będę na ich temat się wypowiadać. Może okazja będzie jeszcze innego rodzaju. Natomiast w tym wypadku ograniczam się właśnie do tych partii politycznych i ugrupowania ponadpolitycznego, jakim było OWP. Trzeci warunek, i chyba najciekawszy, dający najwięcej podstaw do tego, żeby opowiadać o narodowych demokratkach, to jest przynależność do bardzo szerokiego ruchu instytucjonalizacji działań o charakterze społecznym. I to są różnego rodzaju zrzeszenia, stowarzyszenia, związki, towarzystwa, różne nazwy tych stowarzyszeń, tych związków, tych organizmów społecznych były i w każdym z nich odnajdziemy liczne grono pań. W wielu wypadkach będą one się powtarzać. To członkostwo będzie powielone, spluralizowane. Przykładowo, choćby Maria Holder-Eggerowa, znana działaczka samorządowa. Gdy spojrzymy do jej biografii, znajdziemy tam bezyliku różnego rodzaju organizacji społecznych, w których była niesłychanie aktywna. Ale ja podam tutaj taki może mniej znany przykład jej zaangażowania w Polski Biały Krzyż, czyli organizację, której współtwórczynią była żona Ignacego Jana Paderewskiego, Helena Paderewska, organizacji, która służyła temu, żeby prowadzić działalność charytatywną, filantropijną, a przede wszystkim opiekuńczą, głównie w odniesieniu do żołnierzy i do ich rodzin z okresu I wojny światowej. Inne ciekawe przypadki działań o charakterze społecznym, to choćby można posłużyć się przykładem Zofii Kirkor-Kiedroniowej, bardzo aktywnej w Polskiej Macierzy Szkolnej, czyli organizacji oświatowej, ważnej z punktu widzenia kształtowania ruchu oświatowego, ruchu edukacyjnego i później w perspektywie rozwiniętego szkolnictwa już w Polsce niepodległej. Jeszcze inny ciekawy przypadek to jest Stowarzyszenie Kobiece Warta i tam wielka aktywność Zofii Sokolnickiej, zaangażowanej bardzo w Wartę, zaangażowanej w to, żeby upowszechniać polskie szkolnictwo, zmierzać do tego, żeby objąć pewnego rodzaju kuratelą, stworzyć namiastkę kuratorium polskiego w czasach zaboru pruskiego, a więc szansa na to, żeby polszczyznę rozwijać wbrew woli zaborcy, wbrew temu, co prawa państwa opresyjnego, na co pozwalały te prawa, co ograniczały. Sokolnicka i siostry, inne panie włączające się do Stowarzyszenia Warta spełniały tutaj ważną rolę. Jeszcze inne działania były podejmowane na Śląsku, chociaż w sumie one każdorazowo dotyczyły w dużej mierze ożywiania uczuć patriotycznych, dążenia do tego, żeby Polki uczestniczyły w działaniach na przykład na rzecz integralności choćby Śląska z całą ziemią polską, z polskością i w perspektywie, żeby Śląsk znalazł się w granicach państwa polskiego. I w tym wypadku tak piękne postaci jak Janina Omańkowska czy Halina Stęślicka, to są te wzorcowe przykłady pań zaangażowanych właśnie w stowarzyszenia. Towarzystwo, Związek Towarzystw Polek na Śląsku spełniało znakomitą rolę właśnie pod względem patriotycznym i pod względem organizatorskim. Jeszcze inny przypadek to choćby ruch Sokolic, czyli aktywne zakładanie gniazd Polskiego Towarzystwa Gimnastycznego Soku dla dziewcząt. Czyli upowszechnianie kultury fizycznej, upowszechnianie norm, reguł też organizacji o charakterze paramilitarnym, ale z gotowością do hartowania, do przygotowywania do
życia społecznego. I tutaj choćby przykładowo w Lubartowie pod Lublinem taka piękna postać, dzisiaj zupełnie zapomniana, występująca pod pseudonimem literackim Jagienka spod Lublina, czyli Wanda Śliwina. Tego rodzaju przypadki działań, aktywności kobiet oznaczały jedno, że te 3 warunki nie musiały być spełniane łącznie. Każda z tych części składowych mogła wystąpić odrębnie, bo choćby, i tu przechodzę jeszcze do tego 4. dodatkowego warunku, organizacja działalności pronarodowej nie musiała nabierać charakteru strukturalnego, nie musiała łączyć się z tym, że ta instytucjonalizacja życia narodowego miała postępować. Nie, w wielu wypadkach to były kobiety, które przychodziły na zebrania, uczestniczyły w wiecach różnego rodzaju, na przykład organizowanych przez posłanki czy przez senatorkę Józefę Szebeko. Przychodziły, uczestniczyły, głosowały za rezolucjami podejmowanymi na tych wiecach. Pełniły ważną funkcję transmisji idei narodowych przekazywanych na tych gremialnych spotkaniach, szły do własnych domów, opowiadały o tym, co tam widziały, w czym uczestniczyły i spełniały ważną funkcję animatorek życia lokalnego. W wielu wypadkach te animatorki były też już związane szerzej z narodową demokracją. Mogę tutaj podać kapitalne przykłady pań, które właśnie na poziomie lokalności potrafiły zorganizować życie społeczne, potrafiły przyciągać panie, dziewczęta, młodziutkie osoby do tego, żeby angażować się, żeby uczestniczyć w życiu społecznym pro domo sua, dla spraw codziennych, dla tego codziennego bytowania. I tutaj choćby wspomniana Wanda Śliwina w Lubartowie. Do iluż organizacji ona należała. Jak aktywizowała właśnie te sokolice, czyli członkinie Gniazda Sokolego. Jak organizowała działalność literacką. Sama była utalentowaną literatką, publicystką. W związku z tym niejako dzieliła się swoim talentem, dając szansę na to, żeby wytwarzać kolejne pokolenie Polek, animować działalność tych Polek w zakresie właśnie tego, co było lokalne, co było na porządku dziennym życia zwyczajnego ludzi w tymże czasie. A mówię tu już o okresie Polski międzywojennej. Inny przypadek. Bielsko-Biała, później już jedność Bielsko-Biała i tam Zofia Zajączkowa, spełniająca ważną funkcję znowu organizatorską, znowu skierowaną do młodych Polek, organizowanie i w stowarzyszeniach katolickich, katolicko-narodowych, i gotowość do tego, żeby szerzyć ideały Narodowej Organizacji Kobiet przez wydawane przez Zofię Zajączkową czasopismo Hasło Polki. A więc tego rodzaju działalność pokazująca, że można było także czynności komunikacyjne podejmować, zmierzając do tego, żeby upowszechniać, na przykład poprzez prasę, wówczas chyba jedyne, najlepsze medium docierania do ogółu odbiorców. Później wejdzie radio, później będzie jeszcze możliwość sięgania do innych mediów, ale ten okres i przed 1918 i później w Polsce niepodległej to zdecydowanie prasa jako fundamentalne medium, oczywiście obok wydawnictw broszurowych czy książkowych. I wreszcie 3. przypadek obok Śliwiny Zajączkowej to ten przypadek z Mińska Mazowieckiego. Cicha, spokojna pracownica Pelagia Restorfowa. Dzisiaj to są w wielu wypadkach nazwiska zupełnie zapomniane, a ona w Mińsku Mazowieckim potrafiła zorganizować zastęp kobiet, które niekoniecznie formalnie wchodziły do narodowej demokracji, ale na pewno głosowały na narodową demokrację, na kandydatki, kandydatów narodowej demokracji. Na pewno te kobiety umiały odnaleźć dla siebie ścieżkę życia, umiały się samoorganizować, potrafiły też wejść na tą ścieżkę self-made woman, czyli tej samoorganizacji kobiecej, gotowości do tego, żeby pokazywać, że mogą inicjować ważne sprawy po to, żeby polepszać byt rodaczek, po to, żeby polepszać interesy, dobro, realizować dobro wspólne, narodowe. Bo jeżeli często się zastanawiamy, czy narodowe demokratki były
emancypantkami, feministkami, a może sufrażystkami, to odpowiedź właściwie za każdym razem jest jedna. Albo dodamy przymiotnik narodowy, narodowa emancypantka, narodowa feministka, albo wskażemy, no właściwie możemy utworzyć tutaj zupełnie inną przestrzeń rozważań dotyczącą tego, że te kobiety na pierwszym miejscu stawiały zasady przyjęte przez narodową demokrację, wykreowane przez Romana Dmowskiego, Zygmunta Balickiego, Jana Ludwika Popławskiego. Zasady dotyczące wszechpolskości i wszechstanowości. I w tym właściwie zamyka się cała kwintesencja, cała kwestia związana z aktywnością narodowych demokratek. Wszechpolskość to nic innego jak za Romanem Dmowskim powtarzanie. Każdy Polak, a więc i każda Polka, gdziekolwiek się znajduje, czuje się związana z polskością. I realizuje interesy polskości. I one to właśnie robiły. Podobnie jak zasada druga, wszechstanowości, czyli inaczej apolityczności pewnych działań, gotowości do tego, żeby nie wchodzić w partykularyzmu na rzecz spojrzenia całościowego. Jakość narodowa związana z tym, co poszczególne segmenty wykonują dla dobra narodu. Ale nie w imię właśnie tych partykularyzmów, nie w imię cząstkowych interesów, tylko pojmowanych całościowo. I w tym wypadku ta aklasowość, ta gotowość do realizowania zasad solidaryzmu społecznego właśnie w ramach wszechstanowości, to jest to, co narodowe demokratki wykonywały. I przy tej okazji znamienna rzecz. Prawa kobiet prawami narodowymi. Czyli prymarna wartość, dążność to jest realizacja praw narodowych, a dopiero wtórnie kwestia odniesienia do tego, co kobiety uprawnione odpowiednio mogły zrobić dla polskości. Czyli prawa wkomponowane, prawa te indywidualne, kobiece, wkomponowane w całości w dążenia narodowe. Taka ładna zasada, którą jedna z działaczek przypomniała, zasada, jeszcze maksyma z czasów starożytnych, primum vivere, deinde philosophari. Najpierw żyć, a potem jak układać sobie życie. Czyli najpierw niepodległość, najpierw wolność, suwerenność, wielkość narodu, a dopiero potem pozostałe kwestie do zrealizowania. One to podkreślały. Cały czas to motto podstawowe, primum vivere, najpierw żyć, czyli najpierw przedkładać treści narodowe, a dopiero potem cała reszta. W tym wypadku była to także dążność do podkreślenia, że te partykularyzmy wiodły na manowce. Przykład wielokrotnie przywoływany choćby przez posłankę Stronnictwa Narodowego Zofię Zaleską, utalentowaną publicystkę, świetną organizatorkę czynności komunikacyjnych, współtwórczynię prasy dla kobiet. Zofia Zaleska na każdym kroku podkreślała, jak partykularyzmy wiodą do tego, że może dojść do deprawacji, do demoralizacji. Jak one prowadzą do tego, że ci, którzy stoją na gruncie jakichś jednostkowych interesów, czy interesów grupowych, ale powiązanych na przykład z klasą społeczną, jak te interesy mogą łatwo służyć innym, wrogim, obcym siłom. W tym wypadku chodziło na przykład o rozprzestrzenianie się bolszewizmu czy komunizmu. Bo te kobiety mocno akcentowały dychotomiczny obraz świata. Obraz, w którym z jednej strony znajdują się wartości narodowe, podbudowane wierzeniem religijnym, tradycją, obyczajowością polską. Stąd na przykład troszczyły się o to, żeby przechowywać, kultywować wręcz treści związane z tym, co niosła rodzina ze sobą, co niosła tradycja. Troszczyły się o to, żeby na przykład młodzi ludzie umieli dostosować się do kalendarza kościelnego, żeby rozumieli, na czym polega czas postów i czas karnawału, czas zakazu hucznych zabaw i czas ogólnej radości. Pewien porządek społeczny, bazujący właśnie w tym wypadku na odwołaniu się do przykazań kościelnych, był dla nich wskaźnikiem, podstawą do tego, żeby to młode pokolenie wychowywać. Podobnie jak choćby tego rodzaju troska o obyczajne zachowanie, o przestrzeganie pewnych ogólnie przyjętych norm towarzyskich, koleżeńskich, związanych z tym, żeby jednak nie wystawiać się na pokusy. Wreszcie w codziennym życiu przypominanie synowi czy córce o tym, że powiedz, niech będzie pochwalony,
niech to pozostanie w takiej tradycji polskiej. One to na co dzień robiły. Nie afiszowały się, nie robiły z tego wielkiego wydarzenia, tylko po prostu mówiły swojemu dziecku, jak się powinno zachowywać. To jest także przy tej okazji nadmienienie o tym, że pewien stan uświęcenia objawił się. Nawet jeżeli wiemy, że w literaturze naukowej wskazuje się, że narodowa demokracja przez pewien czas nie potrafiła odnaleźć się w tych relacjach z aktywnymi kobietami. Kierownictwo narodowej demokracji nie do końca na początku było świadome znaczenia głosu kobiecego, rangi kobiet w aktywności narodowej. Taka pierwsza weryfikacja to jest 1919 rok, mocny akcent, gdy to głosy kobiet, jak to socjaliści stwierdzili, to kobiety, słuchając księży, poszły głosować na listę narodowej demokracji. Zmieniła się postawa, zmieniło się wtedy podejście do kobiet w narodowej demokracji, ale już wcześniej było to uświęcenie roli kobiety. I tu przywódcy narodowej demokracji to mocno akcentowali. Konstrukt, którym jest Matka Polka. Konstrukt społeczny. Wizja, wizerunek Matki Polki. Tej, która wbrew woli zaborcy jednego, drugiego, trzeciego potrafi swoje dzieci, swoje potomstwo wychować w duchu na przykład kultu powstań narodowych. W heroizacji tychże postaw patriotycznych związanych z tym, że to nie ma być do końca patriotyzm odświętny, tromtadracki, o czym tak pięknie Roman Dmowski napisał, tylko ma być to patriotyzm codzienny. Czyli młode pokolenie miało być przygotowane do tego, że nie będzie sięgać po ordery, nie będzie sięgać po zaszczyty, bo ich nadal Polacy nie mogliby się doczekać, chyba że poszliby na służbę do obcego państwa. Natomiast mogą na co dzień te ordery moralne zdobywać i dążyć do tego, żeby polskość była przechowywana właśnie na podstawie tego patriotyzmu codziennego. To jest także Matka Polka, która uczy swoje dzieci, ale także wiele ziemianek, wiele młodych dziedziczek uczyło dzieci włościańskie, języka polskiego, czytania i pisania po polsku, historii polskiej, zapoznawania z bajarzem polskim, czyli z kwintesencją baśni magicznej Antoniego Józefa Glińskiego. To jest także sposobność do opowiadania dzieciom o tym, jak wielka i wspaniała była historia Polski. I to było właśnie to codzienne wykonywanie obowiązków patriotycznych. I w tym się specjalizując, narodowe demokratki włączały się właśnie w ten obraz Matki Polki. I drugi obraz, równie mocno uświęcony. Ta sakralizacja miała cechy szczególne, bo wiązała się z podbudową między innymi tego, co w encyklice Rerum Novarum papież Leon XIII zawarł, a więc z gotowością do tego, żeby docenić aktywność społeczną, aktywność dobra dla ogółu, dla wszystkich. Aktywizacja kobiet i ten drugi konstrukt Spartanka. Polka Spartanka, czyli ta, która umie wychować surowo, ale świadomie. Potrafi kształcić młode pokolenie w ten sposób, żeby to byli ludzie odpowiedzialni za swoje czyny, gotowi do tego, żeby działać w interesie wspólnym, gotowi do wytrwałości, sumienności, skłonni do tego, żeby utrzymać hierarchię społeczną, skłonni do tego, żeby nie rewolucjonizować, tylko zmieniać, modernizować świat w duchu wartości narodowych. I pod tym względem wiele tego rodzaju przykładów znajdziemy wśród narodowych demokratek. Pod tym względem zobaczymy, że te ich działania pozwalały na wychwycenie pewnych ogólnych reguł postępowania, pewnych mechanizmów dotyczących tego, jak same się włączały w nurt działalności pro bono i jak przyłączały do tej działalności swoje córki i swoich synów.
To jest także przejście nawet spokojne do okresu międzywojennego, gdy wydaje się, że w pewnym momencie ten kult Matki Polki troszkę się zmienił, troszkę zszedł na ubocze. Wydawałoby się, że już stracił na znaczeniu, no bo w końcu nikt już nie wymagał od matki, żeby nauczała jako bohaterka, żeby nauczała języka polskiego swoje dzieci, bo to już było przecież własne państwo, własna organizacja wewnętrzna. I co się okazuje? Nadchodzi Czarny Czwartek 1929 roku, nadchodzi wielki kryzys gospodarczy i okazuje się, że kobieta musi przejąć wiele funkcji, wiele ważnych zadań, żeby utrzymać swoją rodzinę. I wtedy znowu wraca kult Matki Polki, bo ta kobieta przejmuje część ciężarów. Mąż, ojciec jest bezrobotny, nie może sobie poradzić z utrzymaniem rodziny. Kobieta wchodzi w to miejsce i w większości wypadków świetnie się realizuje. I to jest tak pięknie odzwierciedlone w publicystyce przekazywanej w tym czasie do kobiet, do czytelniczek prasy Narodowej Demokracji, gdzie pokazuje się właśnie ten heroizm codzienny tychże kobiet, które podejmują różnego rodzaju ważne zadania związane właśnie z obsługą swojej rodziny. W wielu wypadkach podejmują także pracę zawodową, a przecież wcześniej były z niej zwolnione. Wcześniej w ramach na przykład celibatu dla nauczycielek podlegały różnego rodzaju redukcjom. Podobnie jak redukcja urzędniczek, przeciwko czemu na przykład Irena Panenkowa ostro protestowała. Znana, ceniona publicystka, autorka legendy Piłsudskiego, pamfletu poświęconego osobie marszałka, Panenkowa protestowała. Oczywiście te protesty nie miały większego znaczenia, ale przynajmniej w sensie symbolicznym odgrywały rolę i pokazywały, że kobiety mogą przynajmniej pod tym względem liczyć na opiekę, na obronę, na wsparcie. Jedną z najdłużej działających narodowych demokratek była bardzo ważna osoba, której do tej pory z imienia i nazwiska nie wymieniłam, mająca wśród kobiet, no generalnie w ogóle wśród członków Ligi Narodowej najdłuższy staż. Oczywiście chodzi o Gabrielę Balicką, żonę Zygmunta Balickiego. Gabriela Balicka od 1893 roku należała do Ligi Narodowej. Później była bardzo zaangażowana w różnego rodzaju formy działalności nauczycielskiej, oświatowej, edukacyjnej. Spełniała się także w takim towarzystwie opieki kobiet, ale co najważniejsze dla biografii Balickiej, to po pierwsze, że należała do nielicznego grona kobiet, którym udało się pokonać bariery ograniczeń związanych z wykształceniem wyższym kobiet. Oczywiście nie mogła tego zrobić na ziemiach polskich. W Genewie ukończyła studia, ale też miała aspiracje naukowe, doktorat z botaniki. A więc już wyżyn. Co prawda później trudności z zatrudnieniem, no jednak system nie był korzystny dla kobiet, niemniej już wyraźnie przełamana bariera. Dzisiaj mówimy o szklanym suficie, dzisiaj mówimy o tych różnych ograniczeniach, które się pojawiają, ale wtedy były wyjątkowo skomplikowane. Polki były zniewolone co najmniej z 3 powodów. Narodowościowych, ponieważ 3 zaborców rządziło się swoimi prawami, zdecydowanie wymierzonymi w narodowość polską. Jako kobiety, ponieważ miały na przykład ograniczenia edukacyjne i wreszcie jako obywatelki, ponieważ w dużej mierze podlegały pod kodeks Napoleona. Z tego punktu widzenia były nigdy niedorosłe, wymagające zawsze opieki męskiej, zgody czy to ojca, czy brata, czy męża, kogoś z rodziny, kto pozwalałby na pewnego rodzaju czynności prawne. Bez takiej zgody kobieta nie mogła się spełniać. I proszę, Gabriela Balicka pokonała tego rodzaju trudności i wykazała się zdolnościami szczególnymi. Została doktorem botaniki. Taki inny przypadek, ale to już na ziemiach polskich, właśnie wspomniana wcześniej Irena Panenkowa, jeszcze wtedy panna Irena Jawicówna, nie tylko skończyła studia, trudne studia filozoficzne na Uniwersytecie Lwowskim, ale jeszcze na seminarium, bardzo trudnym seminarium profesora Kazimierza Twardowskiego zrobiła doktorat. I wydała taką niewielką książeczkę, ale ciągle jeszcze cytowaną książeczkę poświęconą filozofii. Notabene, przekraczając granicę 1939 roku, co prawda w
mojej wypowiedzi ograniczam się do tej daty, ale tu wyjątkowo przekroczę tę granicę. Pozwolę sobie zauważyć, że to zamiłowanie filozofii, pokochanie szczególnie filozofii antycznej, niejako procentowało w przypadku Ireny Panenkowej. Proszę sobie wyobrazić trudny czas II wojny światowej i okupacji. Proszę sobie wyobrazić, że Panenkowa za aktywność związaną z wydawaniem konspiracyjnej gazety została przez gestapo zatrzymana. Hitlerowcy ją najpierw więzili na Pawiaku, potem została skazana na pobyt w obozie koncentracyjnym w Ravensbrück. Dotarła tam i wzięła udział w ruchu oporu w postaci ruchu samokształceniowego. Jaka to piękna historia, gdy sobie wyobrazimy. Z jednej strony obóz, w którym łatwo było o śmierć. Ta śmierć była w pobliżu. A z drugiej strony kobiety, współwięźniarki, przychodzące na wykłady Panenkowej o starożytnych filozofach. I ona im o tym opowiadała. I te wykłady cieszyły się autentycznym zainteresowaniem. Są wykazy kursów. Raz w tygodniu spotkanie, Panenkowa opowiada o wybranym filozofie z czasów starożytnych. Czy to nie jest najpiękniejszy przykład tego, że te kobiety potrafiły zorganizować sobie życie w każdych warunkach i za każdym razem służąc innym, bo w tym wypadku swoją wiedzą służyła współwięźniarkom, które na moment przenosiła wyobraźnię w inny świat, w inną przestrzeń. Przestrzeń etyki, estetyki, przestrzeń zamiłowania mądrości. Czy można coś więcej chcieć, czegoś więcej oczekiwać? Wracając do okresu międzywojennego i do naszej Gabrieli Balickiej, bo na moment zrobiłam dygresję. Gabriela Balicka. Największe i najważniejsze osiągnięcie. 4-krotna posłanka. Proszę pokazać, jak dużo innych dawniej i współcześnie osób może wykazać się tego rodzaju możliwościami. 1919 rok. Sejm Ustawodawczy. Gabriela Balicka ma trudności ze znalezieniem się na liście wyborczej, ale ostatecznie na niej się znajduje, uzyskuje wynik, znajduje się w Sejmie Ustawodawczym. To samo jest później w 1922 roku, gdy jest posłanką Związku Ludowo-Narodowego do 1927 roku w Sejmie pierwszej kadencji. Następnie jedyną posłanką jeszcze Związku Ludowo-Narodowego, a za chwilę Stronnictwa Narodowego w 1927 roku w Sejmie drugiej kadencji zostaje Gabriela Balicka. I wreszcie w 1930 roku, czyli w ostatnich wyborach, w których Narodowa Demokracja brała udział, bo od 1935 roku już zostały te kolejne wybory objęte bojkotem ze strony Narodowej Demokracji ze względu na ordynację wyborczą. No więc w 1930 roku po raz ostatni Gabriela Balicka zostaje posłanką. I jest każdorazowo posłanką aktywną. Taką, która wie, co ma robić i wychodzi poza ograniczenia stereotypowe związane z tym, co jest przynależne kobietom. W dużej mierze, gdy teraz opowiadałam o Narodowych Demokratkach, skupiałam się na ruchu oświatowym, na działalności wychowawczej, edukacyjnej. Słusznie, bo to była domena, ale Gabriela Balicka, nietuzinkowa postać, potrafiła przekroczyć tę barierę. Tak, była zasłużona dla ruchu oświatowego, była nauczycielką, ale w Sejmie potrafiła zajmować się sprawami zagranicznymi, zajmować się także tematyką dotyczącą ogólnych kwestii związanych na przykład ze zdrowotnością społeczeństwa polskiego, z gotowością do tego, żeby wychodzić poza różnego rodzaju ograniczenia wynikające właśnie jeszcze z kodeksu Napoleona. Jeżeli chodzi o kwestie kobiece, ale pokazywane z punktu widzenia dobra Rzeczypospolitej, to na przykład walka o to, żeby kobieta, Polka wychodząca za mąż za cudzoziemca, żeby z automatu nie traciła obywatelstwa polskiego, a tak wtedy prawo nakazywało. Wyszłaś za mąż za cudzoziemca, w związku z tym już nie masz obywatelstwa polskiego. Także walczyła o z różnego rodzaju ograniczeniami dotyczącymi w ogóle prawa cywilnego, które upośledzało kobietę pod względem spadkowym, pod względem możliwości majątkowych, także pod względem tego, czy może zajmować się opieką nad dzieckiem, czy może wychowywać dziecko. A więc wychodziła poza te ograniczenia.
Co więcej, umiała się porozumieć ponad podziałami klubowymi z innymi posłankami, gdy chodziło o dobro szczególne. A więc na przykład wątki dotyczące walki z alkoholizmem, walki w ogóle z patologiami społecznymi. Dążyła do tego, żeby stworzyć tego rodzaju sojusz w imię tych wartości szczególnych dla dobra wspólnego. Podobnie zresztą postępowały inne narodowe demokratki. Skąd one brały siłę? W dużej mierze nie miały wielkiego doświadczenia politycznego. One się uczyły, ale jednocześnie, jak wspomniana Maria Holder-Eggerowa, miały już pewne doświadczenie samorządowe. Miały doświadczenie właśnie tej samorganizacji. Self-made woman. Tej, która się samoorganizuje. Także w sensie przedsiębiorczości gospodarczej. Holder-Eggerowa wraz ze swoim mężem Teodorem zarządzała całkiem niemałym majątkiem ziemskim i rodziła sobie z tym zupełnie dobrze, co udowodniła już po śmierci Teodora w 1929 roku. Gdy była posłanką, wyspecjalizowała się w tematyce szczególnie trudnej. W tematyce, która była nośna w ogóle dla wszystkich ruchów kobiecych, niezależnie od profilu ideowego, od stylu funkcjonowania, czyli w kwestiach dotyczących walki z nierządem, walki z handlem żywym towarem, nieładna nazwa, ale tak się ogólnie przyjmuje. I wreszcie troski o młodocianych zatrudnionych głównie w przemyśle i o kobiety, szczególnie kobiety w okresie ciąży, połogu, karmienia niemowlęcia, żeby były pewne ograniczenia co do przymusu pracy i do pracy często ponad siły pracy fizycznej. Holder-Eggerowa świetnie to realizowała, prezentując w Sejmie ważne wątki dotyczące właśnie tego, jak nie dopuścić do tego, żeby te gangi zorganizowane, żeby przechwytywały te młodziutkie, niedoświadczone dziewczęta, młode kobiety. To był proceder właściwy dla tej części Europy i podjęcie się tego rodzaju działalności oznaczało, że była uwrażliwiona społecznie, że potrafiła zmotywować koleżanki, kolegów do tego, żeby w Sejmie przegłosować określone ustawy i troszczyć się o to, żeby przynajmniej próbować chronić te niedoświadczone dziewczęta, szczególnie z małych środowisk, ze wsi, z małych miast, żeby one niełatwo wpadały w ręce właśnie takich gangów, takich szajek, które były wtedy dobrze zorganizowane. Między innymi była patronką ruchu katolickiego związanego z misjami dworcowymi. Wspierała poczynania tych pań, które organizowały dyżury na dworcach, bo na dworcach na ogół te młode dziewczęta przybywające do większych miast stawały się łatwymi ofiarami różnego rodzaju działań wymierzonych właśnie, czy to w osoby nieświadome, niedoświadczone, często lekkomyślne też, bo nie mające życiowego doświadczenia. W związku z tym dla nich była ta pomoc organizowana. Holder-Eggerowa upowszechniała taką specjalną symbolikę związaną z tym, jak rozpoznać panie z tych towarzystw katolickich i katolicko-narodowych, żeby takie dziewczęta najpierw trafiały pod taką opiekę, a dopiero potem znajdować dla nich miejsce zatrudnienia. No właśnie, Holder-Eggerowa i inne panie, to głównie chodzi o środowisko ziemiańskie, szwalnie organizowały różnego rodzaju formy pracy dla kobiet, pracy dla młodych dziewcząt, dla tych osób, które znajdowały się w trudnej sytuacji materialnej, żeby mogły same na siebie zarobić, a w wielu wypadkach także zarobić, część zarobku oddać na utrzymanie własnej rodziny. I tutaj wielka była pomoc, zarówno instytucjonalna, czyli te różne formy aktywności, zaangażowania się bezpośredniego w te instytucje, jak też bezpośrednią pomoc konkretnych osób. Holder-Eggerowa uruchomiała znajome jej panie z towarzystw ziemiańskich, które wspierały tego rodzaju działalność. Wreszcie Holder-Eggerowa należała do Towarzystwa Polsko-Amerykańskiej Pomocy, czyli to, co po I wojnie światowej było organizowane przez kręgi amerykańskiej inteligencji, kręgi polityczne w Stanach Zjednoczonych Ameryki. To wsparcie dla Europy Wschodniej i w tym wypadku dla Polski
to między innymi zasługa Holdergerowej, że ta pomoc trafiała do potrzebujących. Równie ciekawy przypadek aktywności międzynarodowej dostarcza nam inna postać, Wanda Ładzina, posłanka z okresu 1922-1927, aktywna w towarzystwach polsko-francuskich, mająca bardzo dobre relacje z odpowiednikami kobiecych organizacji we Francji. Miała za sobą już piękne, wspaniałe doświadczenie. Była kapitanem służby sanitarnej we Francji. Miała doświadczenie z okresu I wojny światowej, gdy kierowała tego rodzaju działalnością. Przeszła kursy instruktorskie co do pielęgniarstwa, co do aktywnego pomagania osobom, które doznały czy to fizycznych, czy psychicznych urazów z czasów Wielkiej Wojny. Ładzina zaangażowała się w Polsce niepodległej nie tylko w informowanie, propagowanie treści związanych z tym opiekuństwem kobiet. To takie oczywiste, wydaje się, znowu stereotypowo postrzegane, ale też pochyliła się nad robotnicami fabrycznymi. W Łodzi udało jej się zorganizować, wesprzeć żłobek Ratujmy Dzieci. W ramach takiej akcji Ratujmy Dzieci i na ten żłobek przekazywała swoje diety poselskie. Piękny, szlachetny gest, związany z tym, żeby te robotnice łódzkie, idąc do pracy, spokojnie mogły dzieci oddać pod opiekę fachową i spokojnie pracować, spokojnie przebywać ten czas trudnej, ciężkiej pracy fizycznej. Ładzina upowszechniała tego rodzaju idee. Później pod koniec lat 20. i w latach 30. wraz z Zofią Zaleską wydawała kalendarze specjalne, kalendarze matki, kalendarze pani wiejskiej, miejskiej, a więc uczenie logistyki, prac domowych, przyuczanie właśnie do tego, jak korzystać z różnego rodzaju form ofiarności społecznej, ale też jak w niej partycypować jako te darczyńczynie, jako te wspierające tego rodzaju działalność. Wreszcie Wanda Ładzina była znana ze świetnych kontaktów z prasą. Ona bardzo dobrze się czuła w momencie, gdy prasa była nią zainteresowana. Stąd taki ciekawy przypadek rozmowy z nią w tygodniku Bluszcz, gdzie publicystka, dziennikarka tego tygodnika Natalia Jastrzębska zaczyna prezentację, krótkie dossier, króciutko informuje o osiągnięciach Ładziny, po czym dodaje, że jest to osoba o miłej powierzchowności. Dzisiaj moglibyśmy powiedzieć, że troszkę zadziwiające, bo gdy rozmawiała Jastrzębska z mężczyznami, to raczej ich powierzchowności nie oceniała. Ale z drugiej strony możemy powiedzieć, Ładzina potrafiła wytworzyć wokół siebie taką atmosferę, takiej sympatii. W związku z tym dziennikarka zdecydowała się okrasić tę epizodyczną, zdawałoby się, rozmowę właśnie takim dopełnieniem. I to wzmacniało zaufanie czytelniczek do wypowiedzi, w której także zwrócono uwagę na fizyczność naszej bohaterki. Jeszcze inna wybitna i wielka postać, którą wypadałoby przywołać, to wspomniana już Zofia Sokolnicka. Zofia Sokolnicka. Z pięknej rodziny, o wspaniałych tradycjach patriotycznych. Tu za moment jeszcze kilka zdań o tych walorach wychowawczych rodzin może zdążę opowiedzieć. Zofia Sokolnicka, która, jak wspominałam, zaangażowała się, współtworzyła Stowarzyszenie Kobiece Warta, która angażowała się w działalność oświatową. Świetnie potrafiła zjednywać do tej działalności wiele osób. A w okresie I wojny światowej jeszcze do tego podjęła się trudnej, mało wdzięcznej pracy emisariuszki, łączniczki między społecznością Wielkopolski a społecznością zachodnią. W tym wypadku chodziło o centralizację w Lozannie z politykami, którzy odgrywali przecież jakby nie było ważną rolę na Zachodzie i z Komitetem Narodowym Polskim później w Paryżu. Konspiratorka. Mogliby się inni od niej uczyć zasad konspiracji. Konspiratorka wytrawna, jak się okazało, potrafiąca, powiedziałabym nawet ośmieszyć żandarmów pruskich. Polowali na nią. Chcieli zdobyć dowody przeciwko niej. Chcieli wychwycić
dokumentację, która by ją skompromitowała właśnie pod względem politycznym, no bo złamałaby zasady, złamałaby prawodawstwo w zaborze pruskim. Nie udało się. Dlaczego? Bo wszystkie informacje, jakie miała przekazać, czy w jedną, czy w drugą stronę, po prostu uczyła się ich na pamięć. Nie było śladów na piśmie. Niektórzy mówią, nic tak człowieka nie plami jak atrament. No więc w tym wypadku to byłoby straszne splamienie, bo natychmiastowe uwięzienie by groziło za przechwycenie tego rodzaju dokumentów, już nie mówiąc o tym, że no doszłoby do wpadki, do dekonspiracji. Ona się uczyła tego na pamięć, co oznaczało jedno, no, z pamięci jej nie można było wymazać, nie można było też wymusić na niej, gdy taki żandarm ją zatrzymywał, co ona przekazać ma, z czym jedzie. A jednocześnie była to kobieta w trudnej sytuacji życiowej. Pogarszał jej się stan wzroku. Później już groziła jej ślepota. Zmarła przedwcześnie, 27 lutego 1927 roku, będąc cały czas zaangażowana w działalność poselską. Zmarła w ciszy, w swoim mieszkaniu, ale w Sejmie doceniono ją. Marszałek Maciej Rataj zarządził minutę ciszy, zarządził przypomnienie informacji o sylwetce posłanki. Wszyscy wspominali żarliwe przemówienia, chociaż nie emocjonalne, to były rzeczowe i konkretne przemówienia. Wszyscy także pamiętali, że należała do najbardziej pracowitych posłów i posłanek w ogóle w całej karierze parlamentarnej, bo przypominam, ona była i w Sejmie ustawodawczym i w Sejmie pierwszej kadencji od 22 roku, ale jednocześnie cały czas czynna. Składała interpelacje, składała różnego rodzaju wnioski poselskie, składała projekty ustaw. Była bardzo aktywna, bardzo czynna i to jest zdumiewające przy tego rodzaju wadzie, trudności ze wzrokiem. Ona była tak szalenie aktywna i tak właśnie gotowa do prezentacji interesów narodowych. Jeszcze inny przypadek, skoro już mowa o krasomówstwie, to nie mogę pominąć Eweliny Pepłowskiej. Jej działalność poselska stosunkowo późno się rozpoczęła, bo to dopiero już ten ostatni Sejm, ten wybrany w 1930 roku, ostatni dla narodowych demokratek, Ewelina Pepłowska. Mocno zaangażowana w ruch antykomunistyczny i to w skali międzynarodowej, wykraczającej granice Rzeczypospolitej Polskiej. Mocno zaangażowana w to, żeby propagować informacje o zagrożeniu komunistycznym. Jednocześnie zaangażowana także w ruch miejski, w ochronę własności municypalnej, w troskę o samorządność miejską. A w parlamencie nazwana przez przedstawiciela rywalizującego klubu, nazwana walkirią. Pozwolił sobie poseł Duch wykrzyczeć pod jej adresem: ty walkirio, Zwischenruf, czyli przerywnik. Nie każdy potrafił sobie poradzić. Wielu wytrawnych parlamentarzystów nie reagowało. A co zrobiła Pepłowska? Odwróciła się i odpowiedziała: bez salw i honorów. Czyli niejako odwróciła ostrze tego Zwischenrufu przeciwko temu, kto wykrzyczał, że jest walkirią. Potrafiła sobie poradzić w wielu sytuacjach, wykazując się właśnie takimi stosownymi predyspozycjami i umiała też odnaleźć się poza parlamentem, a więc jako cały czas bardzo aktywnie tropiąca różnego rodzaju zagrożenia, ryzyko deprawacji Polaków, niebezpieczeństwo właśnie przede wszystkim płynące ze strony międzynarodowego ruchu komunistycznego. Dbała o to, żeby nagłośnić różnego rodzaju sprawy, które właśnie oznaczały ryzyko, oznaczały zagrożenie, że te wówczas nazywane jaczejkami komunistycznymi, czyli te struktury komunistyczne, że nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie znajdują dla siebie stosowne miejsce. Gdy mówiłam o wątkach rodzinnych, to wypadałoby nadmienić, że właściwie nie znam przypadku biograficznego narodowej demokratki, która nie wychowałaby się właśnie w takiej patriotycznej rodzinie, gdzie przodkowie brali udział w powstaniach, niektórzy nawet jeszcze i w powstaniu listopadowym. W większości wypadków to było jednak powstanie styczniowe, gdzie ta pamięć o tym, że ktoś z przodków uczestniczył w walce bezpośredniej o niepodległość Polski, ta pamięć była mocno akcentowana.
No ale jednocześnie za każdym razem podkreślano, że nie wyłącznie, czy niekoniecznie walka zbrojna jest jedyną drogą dojścia do niepodległości. Że jednak dążenie do tego, żeby ta Wielka Polska powstała, to było dążenie do tego, żeby Polak był świadom swoich obowiązków narodowych, żeby był odpowiednio przygotowany, wyedukowany, umiejący sobie radzić z sytuacjami kryzysowymi. I tu właśnie te narodowe demokratki odnajdowały dla siebie miejsce. Zarazem takie odniesienie do atmosfery domowej mogłoby się przeradzać we wskazanie. W wielu wypadkach one niejako podążały drogą tą, którą wytyczali męscy członkowie rodu, ale nie były podległe. Przykład charakterystyczny to jest Zosia Grabska. Zofia Grabska, Zofia znana nam jako Kirkor-Kiedroniowa. Zofia Grabska, wychowana w bardzo patriotycznej rodzinie, jej dwaj utytułowani politycznie bracia, Stanisław Grabski, minister oświaty, minister beznadziejnych oświecenia publicznego, bardzo czynny, bardzo aktywny, Władysław Grabski, młodszy brat, dwukrotny premier rządu polskiego, wielokrotny minister skarbu, odpowiedzialny w perspektywie za reformę waluty. Ten rok jest rokiem jubileuszu, przypomnienie znaczenia reformy waluty. Mamy 100. rocznicę wprowadzenia waluty złoty polski, opartej na mierniku na franku, co oznacza jedno. Zofia Grabska miała tych polityków, ważne osoby wokół siebie. Co więcej, jej mąż Józef Kiedroń był także bardzo zaangażowany politycznie. I co robiła Zofia? Szła własną ścieżką. Społeczną, polityczną, oświatową. Przecież ona należy do panteonu postaci, które walczyły o polskość Śląska Cieszyńskiego. Ona jest ciągle przypominana, ciągle doceniana właśnie za ten wkład w to, żeby z Czechami walczyć. Poniosła ofiarę, znalazła się wśród tych represjonowanych przez Czechów. Styczeń 1919 roku, gdy wojska czeskie napadły na tą linię, tę delimitację związaną z podziałami z listopada 1918 roku. Zofia Kirkor-Kiedroniowa do końca życia podkreślała mocno, jak ważna jest polskość Śląska Cieszyńskiego. Jak ważne jest przypominanie właśnie wkładu kobiet, które troszczyły się o to, żeby tam ten wkład polskości, żeby był doceniony i żeby jednak przynajmniej znaczna część Śląska Cieszyńskiego znalazła się po stronie polskiej. Inny przypadek takiej aktywności obok niezależnej. Małżeństwo, wspaniałe małżeństwo Sieciechowiczów. Stanisław Sieciechowicz. No kapitalny przykład wielu wspaniałych inicjatyw prasowych w Poznaniu. Ważnych inicjatyw związanych z aktywnością młodego pokolenia akademików poznańskich w tym duchu narodowej demokracji. Co robi Lucyna Sieciechowiczowa? Tworzy własny organ prasowy. Tworzy organ przeznaczony dla kobiet. Podobnie postąpiła Agnieszka Marwegowa, gdzie obok Jana Marwega angażowała się właśnie w to, żeby tworzyć przynajmniej dodatki dla kobiet w prasie, te czynności komunikacyjne podejmowane w ten sposób. Tych przykładów możemy właściwie mnożyć, gdzie mężczyzna realizuje się w określonych działaniach, kobieta dla siebie znajduje stosowne miejsce. I nie jest to na niej wymuszone. To jest jej wola, jej chęć zaangażowania się w różnego rodzaju czynności związane z tym, co miało służyć dobru wspólnemu, dobru narodowemu. Wreszcie ciekawe przypadki na przykład Izabeli Moszczeńskiej-Rzepeckiej. Ciekawe przypadki ewolucji ideowej. Od ruchu Piłsudczykowskiego, niepodległościowego, jednak później Moszczeńska-Rzepecka bardzo dobrze odnajduje się w ruchu narodowo-demokratycznym i wspiera działania Polek, wspiera działania kobiet emancypacyjne niewątpliwie, ale nie dla praw kobiet, tylko dla praw narodu i w ramach tego narodu
egalitaryzm płci. To są także wątki związane z periodyzacją aktywności narodowych demokratek. I spokojnie możemy powiedzieć, że jest to periodyzacja, która jest kalką podziałów na poszczególne okresy historyczne właściwe dla historii Polski. I tutaj możemy spokojnie wyróżnić właśnie cezurę, tą początkową, czyli powstanie styczniowe. W atmosferze, jaka się wtedy wytworzyła, przecież kształtuje się ruch narodowo-demokratyczny. 1886 to jest Głos, tygodnik Głos, kuźnia intelektualna, jeden ze składników aktywności narodowych demokratów. Podwalin do tego, żeby następnie wejść do Ligi Polskiej i do Ligi Narodowej. Ale w tym samym czasie na Wileńszczyźnie około 1886 roku wytwarza się Koło Kobiet Korony i Litwy. I to jest tam działalność Teresy Ciszkiewiczowej, działalność szczególna, w wyjątkowo skomplikowanych warunkach narodowościowych, gdzie pokazuje, jak Polki mogą się angażować w to życie społeczne, jak wspierać się wzajemnie. To siostrzeństwo ponad podziałami. Przy okazji, proszę Państwa, często zapominamy, jak ważną rolę spełniał ruch pielgrzymkowy. Właśnie dając szansę na kontakty ponad zaborami, gdzie do ośrodków kultu maryjnego organizowane pielgrzymki dawały szansę na to, żeby rozmawiać, spotykać się ponad podziałami kordonowymi. I jak to było istotnym czynnikiem spajającym te kobiety, jak istotnie wpływało na to, że ta świadomość wspólnoty terytorialnej właśnie pomimo czy ponad tymi podziałami, jak ona była istotna. Kolejny ważny czas zmian to jest czas 1905 roku i jego następstw. To głównie dotyczy sytuacji w Królestwie Polskim, bo to jest sposobność wykorzystania chwili oddechu, chwili wolności. Ona za moment będzie ograniczona, ale jest moment, gdy władze carskie zgadzają się, podpisują na przykład statut organizacji ziemianek. Nie wszystkie weszły ostatecznie do tego stowarzyszenia, niemniej warto przy tej okazji zwrócić uwagę właśnie na aktywność ziemianek, tą narodową i katolicką. Ważna postać generałowej, wtedy nazywanej generałową zamojską, postać szczególna, ponieważ współtworzyła najpierw w Kurniku, a po ograniczeniach Zaborcy, następnie w Kuźnicach, Zakopanem, tworzyła szkołę dobrej pracy gospodarczej kobiet. To było dla dziewcząt, ale tych, które skończyły 18 rok życia. Dla tych, które już coś osiągnęły, choćby szkołę elementarną, bądź szkołę ludową, bo był odrębny program dla włościańskich dziewcząt, odrębny program dla dziewcząt średnio sytuowanych. Dla niektórych było zwolnienie z opłat. Natomiast program generalnie był identyczny. Pozostawały tam jakieś drobne detale związane na przykład z praktykami. Niemniej dawało to szansę na wykształcenie. Wykształcenie także dziewczętom tym, które wychodziły z rodzin nisko sytuowanych, z rodzin, w których nie było tradycji edukacyjnej, a była to szansa do tego, że te dziewczęta nie tylko, że wracały jako wykwalifikowane gospodynie domowe, panie domu, ale także te, które stawały się we własnym środowisku instruktorkami dla innych dziewcząt i kobiet. Tego rodzaju przypadkiem ciekawym szkoły, oprócz Kuźnic, tam notabene miały własne najpierw pisemko Kuźniczanka, później nazwa tylko Kuźniczanka, a więc dla uczennic, dla absolwentek do dzisiaj bardzo ciekawe historie wpisywane w tych dwóch czasopismach. Do dzisiaj interesujące pamiętniki generałowej zamojskiej z jej bardzo ciekawego życia, także jej wypowiedzi o dyplomacji europejskiej, o tym, z kim się spotykała w Europie Zachodniej u boku swego męża Władysława Zamojskiego. To są naprawdę kapitalne odnośniki dotyczące tego, jak ona przekazywała tym swoim podopiecznym, tym, które w szkole nabywały nauki, jak opowiadała właśnie o tym swoim przepięknym, bogatym życiu społecznym. Przykład inny to w Chyliczkowie szkoła Chyliczanki. Chyliczanki, czyli też taki kapitalny przykład wychowywania młodych dziewcząt, kobiet,
przyuczania do pracy społecznej w ramach właśnie edukowania dobrej żony, dobrej matki, tej, która świadomie podchodzi do trosk o obowiązki macierzyńskie, o prawidłowe wykonywanie tychże obowiązków i z gotowością do tego, żeby też szkolić inne kobiety. Wreszcie w Nałęczowie szkoła ziemiańska, w dużej mierze przeznaczona właśnie dla dziewcząt ze środowiska włościańskiego i również z programem bardzo ciekawym, oczywiście przekraczającym te granice, na które pozwalał zaborca, chociaż w dużej mierze chodziło przede wszystkim o edukację w zakresie logistyki prac domowych. A więc kształcenie świadomych kobiet, które wiedzą, jaka jest ich rola w rodzinie. Tradycjonalizm. Ale ten tradycjonalizm przełamywał pewne schematy. Nawet możemy posłużyć się przykładem sióstr Lutosławskich, które wielokrotnie słyszały od Romana Dmowskiego przestrogi. Oj, Hala! I to była mowa wtedy do Haliny Lutosławskiej, przyszłej pani Meissnerowej. Kto cię zechce za żonę, jak ty będziesz zajmować się polityką? Dobrotliwie pan Roman wypowiadał się, a zapisywały siostry Lutosławskie tego rodzaju stwierdzenia. Maria, najstarsza, po mężu Niklewiczowa, wspomniana Halina Meissnerowa, Izabela jeszcze, każda z nich odegrała ważną rolę. Każda z nich z rodziny bardzo zaprzyjaźnionej z Romanem Dmowskim. W Drozdowie u Niklewiczów przecież ostatnie chwile spędził Roman Dmowski. I każda z nich z jednej strony podtrzymywała tradycjonalizm stosunków społecznych, ten patriarchalny model społeczeństwa, ale z drugiej strony każda z nich nosiła coś ważnego, coś istotnego. Wzorcem dla nich okazało się, była przede wszystkim matka, Sofia Kasanowa, lutosławska, publicystka, pisarka, bystra obserwatorka tego, co się działo w całej Europie, a w tym szczególnie w jej ojczystej Hiszpanii, gdzie wyraźnie widziała, jakie są zagrożenia płynące z różnego rodzaju spraw dotyczących zlekceważenia interesów narodowych. To ona Jędrzejowi Giertychowi dała listy polecające, gdy udawał się do walczącej Hiszpanii, stamtąd piękne reportaże przesyłał do kraju. To ona troszczyła się o to, żeby i córki, i zięciowie, ale w ogóle i cała społeczność wiedziała o tym, jakie zmiany w Europie zachodzą, czym one grożą. Podawała kapitalne przykłady rozpoznawania mechanizmów politycznych, jakie mogła zaobserwować. Wreszcie możemy tutaj nadmienić także o różnego rodzaju wątkach dotyczących takiej niestandardowej działalności narodowych demokratek, a więc właśnie przedsiębiorczynie. W mikroskali, bo to nie były wielkie zakłady przemysłowe, to nie była wielka aktywność wielkokapitałowa, powiedzmy. To były przedsiębiorczynie na gruncie na przykład folwarku, przetwórstwa rolnego. To były także przypadki tych aktywistek, które zachęcały i same tworzyły warsztaty rzemieślnicze, zakładały różnego rodzaju agendy usługowe, żeby tworzyć czy wzmacniać mieszczaństwo polskie. Czyli cały czas ten duch polskości, cały czas pokazywanie. Jeżeli Polko chcesz osiągnąć coś dla siebie, dla swojej rodziny, rób coś dla dobra wspólnego. Czyli założysz taki warsztat rzemieślniczy, nie tylko, że utrzymasz własną rodzinę, ale spowodujesz też, że ta polskość będzie utrzymywana. Ten charakter na przykład mieszczaństwa polskiego będzie wzmocniony właśnie przez tego rodzaju aktywność. Reasumując, z jednej strony narodowe demokratki pilnie przestrzegały reguł tego tradycjonalizmu. Zmierzały do tego, żeby utrzymać status quo, żeby było dotychczas w sposób niezmieniony, to co pozostało w spuściźnie, po przodkach, z gotowością do pielęgnowania wszystkich ogólnie przyjętych norm życia Polaka, Polki, katolika, katoliczki, osoby odpowiedzialnej za swoją rodzinę. Z drugiej strony one swoim przykładem modernizowały obraz życia społecznego. Obraz także ten, jaki był postulowany, czego chciały, czego oczekiwały. Często to były przesadne nadzieje, bardzo szlachetne, jak próba wprowadzenia prohibicji w Polsce.
przykład amerykański dowiódł, że jednak niekoniecznie byłoby to sukcesem. Nie udało im się, nie zebrały stosownej liczby głosów. Mężczyźni protestowali w Sejmie. Nie przeszła tego rodzaju ustawa, ale z drugiej strony, no powtórzę, jakie to było szlachetne, jak piękne w zamyśle, bo one najlepiej widziały w swoim życiu codziennym, obserwując choćby w dzielnicach robotniczych, czy obserwując życie wielu środowisk wiejskich, jakie alkoholizm czynił spustoszenie i jakie stanowił zagrożenie jako choroba społeczna. Ale ta modernizacja przede wszystkim poprzez edukację, gotowość do tego, żeby nie karać, tylko uczyć, nauczać. Same też się chętnie wszystkiego po kolei uczyły, ale też gotowe były służyć innym. I stąd ta ich misja, ta gotowość do tego, żeby oddawać się służbie narodowej, obywatelskiej, służbie dla dobra wspólnego. To było chyba to najistotniejsze, co w ich życiu spełniło się i co dało szansę na to, żeby wychować kolejne pokolenie Polek i Polaków. Bo ich celem, cały czas powtarzam, była dążność do tego, żeby Polska była dumna z tego, co zostało dotychczas osiągnięte.